Kumbai, mi nomber ta Soraida Molina Arendel. Salmo 142, splikashon. Tin bia nos ta den un situashon asina kompliká i asina difísil ku nos no por sali afó. I Dios ta e úniko refugio. Nos tin Dios pa e úniko refugio. Hende por ta den un prizòn mental, un prizòn di soledat, un prizòn di spiritual, un prizòn den kua e ta asina mará na algu ku ta abatié. Hende por ta den un soledat inmenso. Hende por ta den un sufrimentu di depreshon òf opreshon. Hende por a haña asina tantu sla, asina tantu gòlpi di bida, tantu desepshon ku nan ta agotá i nan ta batí, nan ta abatí i ku nan ta kansá i kargá di tur e sufrimentu mental, espiritual den nan kurason i den nan espíritu. Nan alma ta destrosá, nan alma ta sumamente kibrá, kompletamente na wèrki. I Dios ta tur loke nan tin den nan bida. Dios ta e úniko refugio. David tabata ta den un kueba será. Esaki ta e prizòn ku nos tambe de bes en kuando ta haña nos mentalmente òf spiritualmente. Nos ta keda nos so i nos ta sinti nos kibrá na wèrki. Esei ke men ku tabata tin un momento den David su bida ku e tabata ta fugitivo. E tabata un fugitivo kitá fo'i su famia, fo'i su luho, fo'i su trabou, fo'i tur kos. E tabata hui i hui pa rei Saul, pa nan no mat'é. Pues e ta den un aflikshon asina grandi, abatí i kibrá, den un lucha pa sobrebibí, i e úniko refugio ku e tin ta Señor. E tin Dios komo su úniko refugio, su úniko rekurso. E tabata tin Dios komo e refugio pa sobrebibí. Pues, Dios tabata ta t'ei pa yud'el e karga e karganan aki. Dios ta tur loke e tin den su bida. Pero den e kueba aki, kaminda e úniko refugio ku e tin tabata ta Dios mes, e por a pensa, e por a reflekshoná, e por a saka lèsnan di bida. Tur e lèsnan aki e por a pone riba un piedra i traha asina ei su tekstonan didáktiko. David ta sklama na Dios, e ta keha i deshogá serka Dios. David ta resa i resa so. Mi kurason ta serka di kai, ma Señor sa unda mi ta bai. Esei tabata su orashon. Ki bunita konfiansa den Señor e tabata tin! Pa pone tur, pero tur su konfiansa den e úniko Dios, den Dios so. David ta resa pa liberashon. E ke liberashon. E ta deseá pa Dios liber'é di esnan ku ta su tras. E ta deseá pa Dios sak'é fo'i pèrtá p'e kosnan ku tabata strob'el, k'e kosnan ku tabata ta batiel, p'e slanan di bida k'el a haña, pa nan kita. Esaki tambe mester ta nos orashon. Señor, libra mi di esnan ku ta yalurs riba mi, ku ta mi tras pa kibra mi, ku ta oprimí mi, libra mi di esnan ku ta wanta mi abou, ku ta mi enemigu, libra mi di esnan ku ke kibra mi, libra mi di esnan ku no ta bon pa mi, libra mi di esnan ku ta trata mi malu, ku ke kaba ku mi, ku ta malusa mi i maltratá mi, libra mi fo'i nan, Señor. Saka mi fo'i pèrtá, Señor. Saka mi fo'i abusu, saka mi fo'i destrukshon. I hiba mi kaminda tin bondat, pas, prosperidat, promoshon, desaroyo, pa mi por ta útil i pa mi por ta felis. Amèn. Keda resa manera David a resa, i Dios lo alsa bo.